фирге сахасыра информационной бери күнүскү тахартын көрөгөт үтөкүнүнөн маңнай сүрүн сонунтан. Бүгүн сахасырын бары оскулатыгар дойду өргөйүн ырыдын буурачылаатлар. Россия унда сахасырын былаактырын көтөктүлөр. Жукуска ялара бесте кайысканан Нептун суднулара сырылара сагланна. Мусалдан өнөр нехилеген улуктоктору саңа оскуланы турусаллар. Бүгүн сахасырын бары оскулатыгар урок сагланын инине дойду өргөйүн ырыдын дуурачы ылдаатлар. Россия уна сахасырын былаактырын көтөктүлөр. Итинни көрөк кыхаларгар автономия 100 сылгаран аллаах неделе сагланна. Ытык бели түгени өрө тутан оскулаларга араас терээхин болууга. Чулуу жоммут тухунан класс частыра, история чакчыларын сырдатар көрсүйүүлөр, театрализованный жүхүйү уанадатын ыдыллыга. Маннык үлө дойду өрөк кууна наукага министри Сергей Кравцов келер бит этиитигер жөрөлөстү. Ол курдук Россия бары оскулатыгар. Келер өрөк жылыттан каз неделе сагланыыта өрөгө ырыта ылланыга. Маны теңе маңнайгы класстан сагалан историяны үйрөтөктүрө. Оттон бүгүн Жакускай курат 70 номердеги оскулатын оголору учууталлара долгуян туран линейкага муһуннулар. Оскулат тыгынчагы сүйүс өрүнө ачылах, кин курат бир улахан кахатынан болор. Дойдуга таптал патриотизм бир итиге үйрөтүүгө тухалаах болдун ден сыллаах соруктаах мандык терехиндер кылдылар. Онотун бир республикабыздар билген күлбе хетте чыгылага биге республикабыз сүз сахын билетери турабыт. Онун каз бидди сколага мандык тематический неделе бүгүнгөттөн сагаланны. Онун бие коробуна барда сөптүбөхөн бу биге Российская Федерация сахабыт республикатын булагын көтөгүй ону өрөгө ырытын ыллаахын өрүлөк быгылак майгыга каз бидди скола бартыгар боло турар. Оттон дойдубут тебер сүрөгар Москва пробытылыстыбатын консертир салатыгар билүү улугун улахан делегацията 33 кишиле холбогукта кор Россия уна сахасырын өрөгө ырытын толорон историяга халар суолталаак терехини арыйда. Билүү улуга Степан Ржаков, Степан Гоголев, Гавриил Черяев курдук бөдөң политический деятелдердег автономия сүйүс сыллаак үбүлүүгөр кыттан бир дойдулаактырын атын үетидиге кылаатын келдирди. Аны мусустар хүрбе хеттис күнүгөр Марк Жирков, уна Генрих Литинский, Сыгый Кырнаастыр оператыттан Быхатардыны Чайковский атынан Москватагы консерватория улахан санатыгар көрдүрөктүрө. Бүлүү улугуттан саңа терилибит составынан, хор составынан дойдубут кийнигер Москва корукка үрен көтөн келен бу торжественный мероприятияга кыттыбыттынан кен туттабыт. 33 кийлек составтаг эдер хор бүгүнгү өрүлөк брахниги арыйдыбыт табылган ылабыттан өрөн көтөн сынаттан кынаттанан даян тагыстыбыт. Мусустар хүрбе 6 күнүгөр сарсын Илдерхан Айсен Николаев республика күнүгөр аналаах быга эфирге таксы. Кини сахасырын жонун сергетин долгутар ыйтыларгар хоруйду. Сыты темелери тарыйы республика сайдыытын кайыскаларынан санаатын үлесте. Ыйтылары сакаасы сыр төрүттемете сүйүс сылынан сайтка. Телеграм чат ботугар. Этенне республика багалгын ВКонтакте социальный сетимин аккаунугар ыйтыка сөп. Быга эфир саха национальный компания Якутия хүрбе түөт каналларгар. Тетим радиога. Россия хүрбе түөт каналга. Онна Россия радиотыгар социальный сетимдерге ыйтылды. Эфир олоктог бременен хетте часка сагланыр. Бүгүнгөтен Жакускай ялара бесте кайысканан Нептун сууднулары сырылара сагланна. Кийин кураттан 200 микрорайон тансылжаллар нөңөй берекке темир суол өрүз вокзалгар хүрбе мүнөтүнөн тексерелер. Рейстери 30 мүнөт арытта коңуролор. Тары балтыра тыгынча солкубай серии тыл үйлө бетерендергер боебой жайылар кыттылаактыргар элбек оолак ыйларга хүрбе бырыгын чепчети көрүлдер. Роспотребнадзор билибет гепатит көрүнгө Россияга келетин кетен көрдү. Үлө түмүгөр тарганнар куттала билле намыгагын белетеди.
Ведомственные хитиндер биттеринен Россияга билибет түрүүттө хуустук гепатитнан ылжы белетенмет. Дорубияк растабылын андойду тага терилтетин агынстыбата хитиндер битнен мусустар хүрбе бирис күнүн ага тургунан 11 дойдуга 169 түбелте бекергенмет. Итинтен саамай улахан көрдүрү Великобританияга. Манна 114 ылжыбыт. Сахасирин орта анал юреган кыхалара профессионалитет ден федеральный барылга кыттар. Бу бараяк быйылгаттан сағланан келлер үз сылыхигер толыру лоқы керектег. Профессионалитет бараяк тоққа туғыланарай сихилей келер сюжетка. Дюкускеда тыгай сотын техникума инники түйеран түйерен республикаға тәрелдер иді кластырыгар бир бастығынан кейді. Джоулин жетін отын уанна уэрақ тәбірінен қачынлыйтын саңардыға улардыға. Итіні бартын 100 миллион сумалақ президент гранын суотугар оңыстырға аттар бұт бұланна бұт. Техникум білеген тыгай сватыгар сығаннақ иделяқ итчаты такаян тағарар. 100 миллион бігі ұлы біткен тоқуынысы ананаргетаққа бігі сақахерегер. Образовательно-производственный центр, кластер по сельскому хозяйству Терилли Барбулухтах. Ол Терилли бігі техникум якорный ден аттылдар. Он оттон оғылар білі практика баран практическое обучение юрегі ағықтах Терилтелері. Студенттер практикаларын барар тәрілтелері идеға ұхуюға тирақ болуқтақтыр. Ол егер сайури сақа бол тәрілтелері чырапчы әжіген бөртті қашықат қайысы оларын күтті сетін бөғір күйіған. Қашықат қайысы ота бұрдығы семені үйіндерер. 2-3 гектар еңне ақба аналақ. Онына сасқы ғыға, күйіңі құмырға тұғы қайысы отын техникумын студенттера тәбістенге сылжалар. Трактор голырын. Оны олар Рама Михайлович наставник көрмек, конечно, кемерге көрдерін. Олардың жағаян полностью бұрдығы ғытын жағаялар. Студенттер үлі қамдасқа сыстан, илілерінен атақтарынан тұтан қабан көрін, иде изжіңін білелдер. Профессионалитет ден федеральный барыл суалтата итінне сытар. Дойдыр дүнен сәтті оны өрақ тәрілтеті талылан, сәттеті сақасыриттен болы. Тәрілтелер күтті. Практиката әлбәк болар үйеректергер. Онына тұх үйерек сұруға қыртық қылған берерін үйеретті әжелдер. Онына тұң үйте үйелетер тәлітелер, арабатада әжелдер дебетте, кенелер күшкі күті әқтақтар. Жіңер ұрыт дағаны үйерек қығалары оңыран тағыра ашылары күтті себәсті әлірім. Оғынан баран бары арғам-тарғам бердейлен боларым. Білген иді кластыры арылыр түгенігер үле дерінгер онны өсі көгістен еқтеяқ. Ол еген профессионалитет кен федеральный барылынан үсілдейгер дойды үрдінен 210 иді кластыры тәрілдеген. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джекускай. Сахалардан бастыкы Россия герои Михаил Стрекаловский атын сүгері ұс алдан ұлуғын өнер орто сколатын өрін әчілері саңа осколаны тұрыр салдар. Білен көрен бағалақ сырдыққа тардығылақ оғылар 2014 сылтан үстерінен өрінелер. Сихилей кәлер материалға. Ұс алдан ұлуғын өнеріне әлегер 1965 сылаққа тұтылуыд 2 тәстақ оскола жеті қарбық тұрықтағы болан 2014 сылаққа көтірілден. Оғылар күн бүгінгенге жері кейлей осколта соғы өріне сылжалар. Жарой атынан осколаға тұғын чоғы өрінер. Коллектив составы сүрінден әдір. Сыллата әдір үшталар бос колаға үлігей келелер. Байыл 9 класс кәнеттен республикаты әғал етсеге үс оғы тұттасын кербет. Оның өрін әчілер өреқі қығымнылары үрдік, бары 4-5 сынау өрін әлдер. Бейгі осколаға, осколата оқылар бұл бұл ұжа ақсы сыла болла. Өреқі қығының өтірдік. Арас тәрәхінлерге, көріқті хейлерге, олимпиадаға күхтіақты, стихилақты күттен келебет. Оған нақыз бірде оға саңа осколаға беренен, саңа оскола тұтылуын бағарар. Оны саңа оскола тұтылуын ең әрінебет. Бидегі көрігі тардығыла өрінәтші үш серінен үре тара сылдың өрінәділер. Қолыбыр алын класс өрінәтшілері 1904-5 сылдаққа тұтылу бұд бұлыргы клуб жетігер. Орты сүйеққа өрінер оғылар нехелек о спорт бұрыға егір, ұлықан кластар оскола мастырқа егір білінен алдылар. Оның өнер нехелегін нехеленеті әдереттен әменігер тия сағы тас осколыны тұрысы бұттары бұданнаты. Оты мандық условияты олардыр бұт олар бұл сүйдәй чөйдер, үйрақа табдығылы ақтар, арас тағынан олимпиадларға, НПК-ларға, күрген сетейін әқті күтталылар. Оныты бұл өнер осколытын оғылары, ұчыталылары, түріпіттері, нехелек ұлықты ақтары бары хамай, самай ұлқан бағаңа бүтін саңа тас осколыты тұлдары болды. Республика салтыдың өттіттен чөпчі осколыны тұқпы ден әтеліктер.
Олганын барын, коллектив оскола саңа таз дейленергер әрелін ұхықтыват, миленге кемге дейіні бір еқтірге үлелі әсілдарлар. Аял Малакотин, Владимир Капырин, Петр Оргунов, Саха Телебиденеті ұсалдан. Сахнародные сурьячлары ини би Семен Сафрон Даниловтар үблюйде ақсылдарғар аналлах тарахин салғанар. Түрөбі дойдуларғар бергегесті қауыны мытаққа сүгірьячлары общественнас мұстан улу убайдар бұт сырдық атырын керестетлер. Сихили Устар Балехбет, кепсир. Бастатан туран бергегестіаққа саға серен сұруячылара бір дөйділақтыра сүйді жұмуд өйдібіннік мәне тастырыгар сібекке жүрбетін ұрдылар. Сафрон Петрович Данилов атын сүгер мұтақ ортос қолытығар өрвіләк линейкі болды. Манны олар ұғылытчылақ бір дөйділақтырын тұғынан кен тұтты ыңрыла ғылжыттырға кепсе әділер айымнелардан бұғатардан толырдылар. Она кинерсит девица, уларна брага, чулухавит. Олохтох сеньялан кинигер нелиняны катары көрсүхүге Сахар Республикатын конституционный себиетин бересидетелин солбуячы Алексей Ефимов конституционный себиет архыбыттан Сафрон Данилов 1979 жылдағы Саха Асысыр үрдүкү себиетин сайсардағы 1974 номердегі округун депутаты боларын тоғылур дастыбырынеті көстібүдін әтті. Бу дастыбырынеті мытақ түмелігер тұттарда. Саха омук бейтін культурата сайддан атын кехе аймағы кітері бир сикминге турар Тогарях турулас буттарин, он ол тугар олар буттарин, оттон сёга махтая илина бут. Махачуй ансамбл, этон хуан ахтлар. Сюрбегине тогарягар булар, дагархан билиген учат агаян турар, ону болла ану бу ол улус бу нелек дагалта табахлыга, тухта дагах састах хераре. Олохтоқты күлдер. Эни би Даниловтар олохторун устата оқсус бұд жылалара, үлелері қамнастыра бүгінгі күнге өсір дұқ суалталынан аралхайды көстір болылар. Кенелер сырды ғыралара, санаалара, үйінер көлуенеға өрүйді суалжыт сулыс болықтыра. Адлена Тастырова, Едина Гавицина, Горнай. Видениятын сонуннар редакцията. Сақабыт сере сайда турден аттағы түрөбі дөйді тұғынан қоған күрегін білдірер. Қоған ағытын видеоға ұстан бігеге nvknewsmail.ru-ден электронный адрес бітігір ұйтағыт. Кайыл ақтар мұсыстар хүрбе әттіс күні вер білдіқтірі, бастың аптардар өйдібіннік бәләғы тұтықтыра. Бұчасқа сонуммы тетеннік болғымдығы тегін мақтана бұд, әтенге болың көрсеққа дере.